Ovime ću lagano da krenem u predavanje zbog čega je važno da verujemo sebi, onome što osjećamo i kako da povratimo svoju intuiciju, kako da povratimo neke naše percepcije koje u hodu pogubimo, odnosno prepustimo se jednom automatizmu. No prije toga, kao što je Mila rekla, važna tema nam je šta se to događa sa ljudima, šta se to događa da je 13-godišnji dečak pokušao da izvrši samoubistvo i on je prvi tih godina, šta se to događa da je toliko nasilja u školama i na koje sve načine možemo da se uključimo u to šta je u stvari nasilnik, da li su nasilnik i žrtva zapravo u istom skriptu, jer kažu gde je žrtva, tamo je i želac, dakle oni se nekako na neki volšeban način traže međusobno i pronalaze i sve te stvari o kojima smo u nedoumici kad je u pitanju vršnjačko nasilje, kad je u pitanju nasilje u komšiluku ili u porodici, sve su to vrlo važne teme, tako da dobrodošli ste u bilo kom svojstvu, na bilo koji način da vas zanima, prosto kao građanina koji možda sutra nekim poznavanjem stvari ili razumevanjem može da doprinese u nekim situacijama, da se nekako ta energija spusti, da se nekako otmemo predrasudama i onoj prvoj inerciji osude, prosude i tako dalje, jer tako nekada zapravo pogoršavamo stvari. Znate, Eckhart Tolle kaže, ako nećete, kaže, to što pričate o zlu ili to što gledate i prepričavate ga, budite svesni da ga nekada možda samo uvećavate na taj način. Tako da nije dovoljno pričati o zlu, nego pronalaziti rešenja, pronalaziti šta je u korenu svega toga, jer tema naša večeras jeste prepreke na putu ličnog razvoja. I sad razmišljala sam, samo da vidim kako da uradim ovo, razmišljala sam koliko je to u neko današnje vreme lični razvoj, sad neka potpuno kao nova rečenica, neki pristup, u stvari lični razvoj postoji oduvek i postojeće zauvek jer se čovek u toku svog života razvija na polju fizičkom, na polju mentalnom, na polju duhovnom, na polju emocionalnom, znači na svim poljima se čovek razvija, jer nekako kad idemo razvijamo se, odnosno možda je ispravnije reći krećemo se, a da li se zaista razvijamo je nešto što mora da se posmatra iz konteksta i vremena u kom govorimo. Znači, mi nikada ne znamo da li se ovog trenutka razvijamo, to ćemo znati nekog sledećeg trenutka. Ali ono što može da nam pomogne da znamo da li to ide u pravcu razvoja ili ne, jeste jedna stvar koja je sada zaista već nekako prisutna u svim segmentima, a to je reč svesnost. Svesnost i budnost. Znači, svesnost i budnost i namera u pozadini naših aktivnosti su ono što određuje u današnjem trenutku da li je neko naše činjenje usmereno ka razvoju i da li omogućava kretanje u pravcu razvoja ili tek tako postojimo. Tek tako u smislu ništa se bitno neće promeniti. Ali da krenemo od početka šta uopšte znači kretanje u onom smislu u kom razvijamo našu svesnost i zašto je to uopšte potrebno. Potrebno je iz mnogo razloga, a prvi i najvažniji razlog je što bez tog kvaliteta i bez te vrste razvoja nijedan naš uspeh zapravo ne mora da bude doživljen kao uspeh. Kad kažem uspeh, mislim u najširem smislu. Bilo da je u pitanju poslovni uspeh, porodični, privatni, na bilo kom nivou. Imali smo prilike, neću da nam mnogo oduzimam na tome vremena, da shvatimo da je puno ljudi koji su postizali najrazličitije vrste uspeha i kojima su mnogi drugi ljudi zavideli na tim uspesima. I mnogo puta smo se možda pronašli, zatekli u situaciji da kažemo, kad bih samo uspeo to i to, bila bih ili bio bih srećan. A onda smo ili postigli to ili porazgovarali sa nekim od tih koji su to postigli i shvatili da je izostala ključna stvar. Izostao je osjećaj sreće. Izostao je osjećaj uspeha. Osjećaj uspeha, kao i svi drugi osjećaj, osjećaj voljenosti, osjećaj pripadanja, osjećaj samopoštovanja, osjećaj smisla. Sve to je nešto što ne dolazi samo od sebe. To dakle nisu prirodni tokovi koji će nam samo tek tako učiniti da imamo te osjećaje i da oni budu razvijeni. Objasnit ću zašto. Zato što sve dok ne krenemo u svesni razvoj i sve dok ne krenemo da obraćamo drugačiju vrstu pažnje na ono o čemu se radi, na kvalitet našeg života, na kvalitet naših misli, na kvalitet naših osjećanja. Mnogi ljudi vrlo često ni ne razmišljaju o svojim osjećanjima, a kamoli pronalaze njihove uzroke, namere i tako dalje. Uopšte, sve to nekako dosta, kako da kažem, konfuzno deluje. Dakle, sve dok u to ne krenemo sa svešću i voljom i namerom i nekom jasnoćom gde smo krenuli i zašto, sve dotle je zapravo kretanje kružno. Što znači kružno kretanje? Kružno kretanje znači da mi ponavljamo emocionalni otisak koji se stvorio od prenatalnog doba, znači u utrobi majke, do 6. godine. Sva naša uverenja, sva naša iskustva, dakle iskustva bebe koja osjeća, ne znam, potres, ili iskustva bebe čija je mama bolesna, ili iskustva bebe čija je mama srećna i tako dalje. Znači, od stomaka pa do 6. godine sva iskustva, iako nisu procesuirana, odnosno beba ne može da ih artikuliša, a kamoli da ih se seti. Znači, sva iskustva, zatim sva uverenja, sve emocije, sve to biva pohranjeno u nešto što se zove mindset, odnosno emocionalni otisak, prvobitni emocionalni otisak. I sad to vam možda nije uopšte novo, tako, znači, znate da postoji da se dete duše, kako se kaže, prvo se savija dok je mlado. Znate da je detinjstvo ključni period za formiranje raznih stvari. Međutim, ono što ne znate i zbog čega je to naše putovanje kružno, pa otuda se ne razvijamo i ne sazrevamo, nego najčešće samo stavimo. Ono što je ključno u svemu tome jeste što se taj isti obrazac, taj otisak, zauvek samo prenosi, odnosno copy-paste, on se ponavlja. Uvek se ponavlja. Sva uverenja koja ste imali, važna, ona suštinska uverenja. Uverenja tipa ljudi su dobri ili ljudi nisu dobri, čuvaj se ljudi. Seks je ružna stvar, pazi da te ne iskoristi, ljudi hoće da te iskoriste. Znači sve što spada u bazna uverenja. Važno je biti, ne znam, prvi, važno je biti uspešan, važno je udati se, važno je i tako dalje. Sva ta uverenja, bilo da su deklarativno prenošena, bilo da su usađivana, da kažem onako, u dete, bilo da su primerom davana i da se prosto su to neka pravila porodična. Znači sve to, sve kazne, sve pohvale, sve to se kod deteta manifestuje na takav način da on formira svoj stav o sebi i zauvek prenosi. I to isto ne bi bilo ništa problematično da nije jedne važne stvari, a to je da to više uopšte nije funkcionalno za to dete, odnosno za tog čoveka, da je davno prevaziđeno, da možda uopšte nije tačno, da uopšte ne odgovara sadašnjim potrebama tog čoveka, pa otuda danas sam se zasmejala na treningu, kaže, nije problem kad mlada devojka kaže ne mogu da živim bez tebe svom dečku, imaju po 20-ak ili 18 godina, ajde ima vremena, neka sve su te iluzije simpatične, nek traju, treba ih iskusiti, niko ne kaže i ne bi bilo dobro da čovek odmah tako krene ka tomu. Svesno stanje. Važno je, iskustvo je važno. Ali je vrlo tužno kada žena od 50 godina kaže ne mogu da živim bez tebe. A kažu, znate, kažu. Ne samo da kažu, nego razne stvari rade ili stvarno ne mogu da žive ili se samoubijaju ili padaju u depresiju ili pretresan ubistvom i tako dalje. Uzela sam 50, može da bude bilo koje potrešno, ili muškarac, mislim, opet uzela sam bez veze ženu, ne znači da ovi drugi. I zašto je tužno? Pa zato što taj emocionalni obrazac koji se ponavlja je zaista dete koje je imalo 5 godina, stvarno nije moglo da živi bez mame i bez tate i bez tog nekog. I stvarno mu je trebala zaštita. A žene koje danas traže ili muškarci zaštitu, pažnju, brigu, nežnost, šta traže u stvari? Isto traže ono što je tražilo to dete, samo su zaboravili da im sada to više ne treba na taj način. Međutim, imaju snažan osjećaj, ili bolje reći imamo snažan osjećaj, da nam je ipak potrebno. I niko ne može da vas ubedi da nekad kažete, ali meni je stvarno to potrebno. Jeste, potrebno je detetu u nama. To je onaj energetski naboj, to je ono što često predstavlja čep, i to je ono kružno kretanje i to je ono dete u nama koje nikako mi da se postaramo kako da to dete zadovoljimo, kako da mu damo to što mu treba, nego sve vreme čekamo da neko dođe i spase i da tom detetu to što mu treba. Pošto nije tema unutrašnje dete i nije tema emocionalni otisak, ovo pričam samo da bismo krenuli u razumevanje kad kreće taj spiralni pokret. Čuli ste sigurno puno puta da je duhovno kretanje, ali isto tako i svako razvojno kretanje spirala. Znači, do određene tačke vrtimo se u krugu. I sigurna sam da ste imali prilike da kažete zašto mi se ovo uvek ponavlja, kako je moguće da mi se opet ovo desilo. Ja sam baš baksuz, eto uvek meni to i to. Ili, ne znam, bilo koja druga rečenica koja signalizira da je u pitanju neko ponavljanje. E dakle, to ponavljanje mi imamo sposobnost da zaustavimo i da krenemo spiralno. I to je jedino zbog čega mi želimo tu promenu. Znate, ljudi pričaju promena. Čekajte, želimo promenu u onom smislu da bi sad to putovanje išlo spiralno, ili želimo promenu da bi nam se ostvarila želja. To su potpuno dve različite stvari. Ostvarenje želje je jedna stvar. A suštinska promena koja će sprečiti to ponavljanje istih uverenja, istih osjećanja, istih ponašanja vezanih za ta uverenja i osjećanja, e to je nešto drugo. I tome se moramo posvetiti. To se ne dešava usput. Znate, to se ne dešava ni tako što ćete pročitati nekoliko knjiga, to se ne dešava ni tako što ste čuli za tako nešto. I evo nas kod prve prepreke da uopšte dođe do razvoja. Prva krucijalna prepreka da uopšte krenete na taj put tog emocionalnog i duhovnog i svesnog sazrevanja jeste rečenica ja to znam. Kad god kažemo ja to znam, a mi kažemo ja to znam čim prepoznamo. Čim prepoznamo nešto, drugo znam ja to. E sad kad bi vas neko pitao, aj sad objasni, pa jedno ne mogu sad baš tačno da objasnim, ali znam to. Znate, velika je razlika između znanja i informacija. Mi svi raspolažemo, pogotovo u današnje vreme kad je informacija na dohvat ruke, samo ovako jedan klik na Google-u ili jedan klik na bilo šta, jedan trenutak i vi ste već dobili traženu informaciju. Danas kad se informacije nezaustavivo kreću, znači ne možemo ni da ih prihvatimo koliko su obimne, a ne možemo tamo ni da ih obradimo. I onda, pošto smo puno puta pročitali ne znam, rečenicu u nekoj knjizi ili videli izađe nam nečiji post, voli sebe. I pošto smo je puno puta pročitali, pošto je to tako sad jedna in rečenica voli sebe, mi onda kažemo pa znam ja to, šta ja ima više da slušam o tome kako voleti sebe kad znam to, mislim ne, evo i ja sad počinjem to baš. I bilo koja druga rečenica, bilo koje drugo uverenje, bilo šta što vam se učini da znate, vas zaustavlja momentalno jer mozak tada nije aktiviran uopšte da saznaje, nema onu ključnu stvar radoznalost, promene perspektiva, istraživanje, znači sve ono što je uslov kretanja, ali da, ne možemo da se krećemo, a da stalno imamo iste parametre. Da stalno na isti način od tačke A do tačke B očekujemo različit rezultat. Pa da bi uneli te nove mogućnosti i nove informacije, moramo da dozvolimo jedan proces koji se zove integracija tih informacija, njihova pretvaranja, njihovo uznanje. Jer znanje je samo ono što smo zaista integrisali, samo ono što smo nekako, znate, spustilo se odavde do ovde. Selo nam nekako. Kažu, aha, sad ovo mi je sad jasno. Ovo mi nekako ovde, tu mi vibrira, jasno mi je. Sve ostalo su informacije. I možete voditi sve one razgovore salonske o tome kako je super danas raditi na sebi i učestvovati u tim pričama, ali se ništa neće bitno događati, verujte. Druga prepreka, velika je, meni to nije potrebno. Znači, ne postoji šansa da bilo kome to nije potrebno. Znate zbog čega? Zato što proces nema kraja. Na bilo kojoj tački da ste, bilo kog razvoja, tek tu je početak. Što više znate, više vidite da ne znate. Jer vam se dešava to nekada da krenete da istražujete nešto. I kad krenete, to isto kako čistite kuću, pa dok ne podignete sve, ono mislite samo ću da usisam. A onda krenete na ove, kako se zove, sređivanje piroka i svega ono, kad kucam, uopšte danas i krenula sa usisavanjem. Dakle, imali ste priliku da vidite što više znamo i osvajamo neku oblast. Sve više ne znamo, isto je naravno i sa ovom, čak je spektakularno isto. U smislu, meni je prvo coaching bio nešto, ne samo coaching, psihoterapija, psihologija, psihijatrija, znači ja sam bila neko ko konzumira, ko je bio klijent, znači prvo je došlo iz mojih ličnih potreba ka meni. Onda sam napisala, od kada sam se zavolala, volim knjigu ličnih promena, Ljubav bez iluzija i neke druge knjige koje su govorile o tom nekom mom iskustvu, uvek mom i nekako svemu onome što sam ja ili integrisala ili na putu da integrišem. I onda se dogodilo da dobijam pisma, pa mi ljudi pišu i kažu tvoje knjige nam menjaju život ili daju nam impuls ili nam, ne znam, pokreću nas i tako dalje. Onda sam krenula da se edukujem u pravcu kouča i onda sam počela time da se bavim, a sve ovo pričam zato što želim da vam kažem, a onda je u procesu moje akreditacije međunarodne koučing postao moja potpuna strast. Jer sam umeđu vremenu, edukujući se, shvatila ceo život da radim i samo to da radim, ja neću saznati i uspeti da upotrebim ni na sebi, ni u radu sa drugima toliko mnogo krucijalnih stvari koliko ih ima. Dakle, ključna prepreka može da bude i meni to nije potrebno. Paralelno sa njom, a pa ja sam to radila pre nekoliko godina. To je isto ovo što sam rekla, pa nema veze što si radila. Evo ja radim ovo 35 godina i verujte nekad zabagujem, znači spirala ide dole i spirala ide gore. I koliko se spuštate naniže, koliko idete ono, to se zove onaj kor, ona suština, ono vaše duboko nesvesno, samo koliko možete da se spustite dole, samo toliko ćete ići gore. Tako da kad god je kriza, ne znači da nismo nešto uradili kako treba ili da ova metoda ne funkcioniše, nego znači da smo sad sposobni da idemo dublje, a uvek dotičemo svoj sadržaj, isti sadržaj, jer mi imamo samo taj naš sadržaj, a to je taj naš stvoreni do 6. godine ili stvoreni još pre toga ili inkarnacijski stvoreni ili kako god u porodičnim konstalacijama preci naši i tako dalje, znači potpuno široko gledano može da se gleda najšire zaista do pragreka, do arhetipova, jer zaista sve negde postaje jedno, na nekom nivou sve postaje jedno. Ali da vas ne bih time zbunjivala, znači u današnje vreme ono što tvrdim jeste, baš tvrdim, ne upotrebljavam reč tvrdim, ali tvrdim da je master dobar i dobar coach potreban svima. Je tako? Znači, nema koga leđa ne bole i nema ko ne može da bude bolji u nekom segmentu. E sad, triki reč sam upotrebila. Rekla sam reč bolji. Ne bolji. Eto, upotrebila sam reč koju odmah demantujem. Znači, ne bolji. Mi radimo to što radimo, ne da bi bili bolji, nego da bismo se osjećali bolje. Da bismo se osjećali bolje. U svojoj koži, u svom životu, u svom tom nekom daru koji nam je dat da budemo živi od jednog trenutka, od prvog udaha do poslednjeg izdaha. I da to ispunimo ne samo najkvalitetnijim radnjama ka spolja, nego da zaista budemo rezonantni sa tim životom, da ga osetimo, da budemo svesni svakog trenutka u kom smo živi. I onda nećemo morati da vežbamo zahvalnost. Često čujem, i sama sam to radila, vežbam zahvalnost. I tačno je, mi moramo mnoge stvari da vežbamo, jesu nam se izgubile, mi moramo da vežbamo intuiciju. Treba da vežbamo i učimo ljubav. Treba da itekako vežbamo i učimo saosećanje, empatiju. Ali da pre svega toga krenemo od samo saosećanja, jer smo sebi najgori neprijatelji, u onom smislu u koji naš unutrašnji kritičar nas ne ostavlja na miru ni jednog sekunda. Znate, mi možemo da se predstavljamo drugačije. Ja sam uvek imala dobar, kako se zove, prezentaciju. Nije problem prezentacije, problem je s čim ja ostanem kad legnem, i kad sam sama u sobi, i da li su moja ramena opuštene i ja se osjećam ok, i stalno ovde nešto kljucka, ovde nešto kljucka, svuda nešto kljucka i taj nemir. Znači, ni za kakva zadovoljstva sveta više ne bih prolazila kroz tu vrstu uzbuđenosti, nemira, treme, iščekivanja, nelagode, nečega što govori o nekoj neadekvatnosti, o nekom osjećaju da sve zavisi od spolja, da ništa ne zavisi od mene. I onda dođete u tom kretanju i razvoju zaista do toga da sve zavisi od nas. I zvučalo mi je, puno, u najmanjem slučaju, kao da me neko zezna. Kako misliš sve zavisi od nas, vidi kako mi se dečko ponaša. Ili vidi kako se ova, ili vidi ona, ili vidi kako duva vetar, ili vidi kako su ulice neraščišćene od snega, i tako dalje, i tako dalje. I onda u današnjem trenutku mogu da vam kažem, ne znači da se nikad ne iznerviram, ne znači da nemam neke reakcije najnormalnije, ali znajući mene od pre i ko me zna od pre, to je put od 1000 milja pređen u odnosu na to koliko ja danas zaista osjećam da zavisi od mene. U kom smislu? Zavisi od toga koliko ću to da propustim i da kažem, ja sam uradila najbolje što mogu. Znači, ja pripremim predavanje najbolje što mogu. A da li vas je ovde večeras, presrećna sam, više od 200 verovatno, ili je 20-oro, ja ne bih ni u jednom smislu se osjećala da sam ja probacila u nečemu, znate? A to je teško izgraditi meni, mislim teško, možda i nije, možda će nekom biti mnogo lakše, meni je mnogo drugo trebalo. Da se vratimo na replike. Upravo sam zapravo izgovorila još jednu bitnu, možda najbitniju prepreku, a to je da mi imamo ne samo želje, nego imamo snažnu iluziju o tome da mi možemo da kontrolišemo stvari. Da kontrolišemo život i da kontrolišemo sve. I onda volimo da znamo sve, volimo da uradimo, evo ja, nemoj ti, ko zna, možda će da zabavlja nešto. Onda se poturamo, onda radimo više nego što bismo hteli, onda to prebacujemo i tako dalje, i tako dalje. I svaki put, kada stvari nisu onakve kakve smo zamislili, kakve bismo hteli da jesu, mi osjećamo frustraciju. Pratite koliko je to na nekom nivou stvarno nelogično. Evo, kada izgovorim ovako banalno i vama, mislim, sigurno se svaki put, svakog dana se iznerviramo što nešto imamo u kontroli. A suštinski, nerviramo se kad stvari nisu onakve kakve mi želimo da budu. I to nas frustrira. A više od polovine tih stvari postoji van našeg uticaja i jedino na što možemo da utičemo je naš odnos prema tome. Jedino na što možemo da utičemo je kako ću se ja s tim nositi. Kako ću se ja s tim nositi odnosi se na ne podnošenje u smislu sad nešto mi je teško pa podnosim, nego kako se odnosim, kako prihvatam ono što mi je okej i ono što mi nije okej. Ono što mi je prijatno i ono što mi je neprijatno. Ono što sam htela i ono što nisam htela. Jer infantilno je, znači to samo dete i to do rano, brzo postanemo da mu objasnimo da ne može to baš tako kako je on zamislio, da ne puštamo dete da legne kad hoće, jede šta hoće. Jer mi kažemo mi znamo šta je za njega dobro. Nije to baš zato što mi mnogo uvijek znamo šta je za dete dobro, nego mora da se zna da nešto ne može. A sutra u životu, kad god se dogodi nešto što je nama ne može, reagujemo isto kao to dete koje nije moglo da ostane duže do 20. Znate, jedna od prepreka u ličnom razvoju je neiskrenost. Mi moramo da sa sobom budemo iskreni, istiniti, jer kažemo, čekaj, koje osobine, koji moji pogledi, koje moje uverenja nekako ne idu, ne vode tom rezultatu koji hoću. Koja moja uverenja, ne kakav je svet. Svet je takav kakav je. Ljudi su takvi kakvi su. Ja sam takav kakav sam. Dobra vest je da se sve menja i to je jedina stvar koja je izvesna. Znači, nekada ranije smo se hvalili i držali uverenja smatrajući da je reč koju sam rekla pre 15 godina ili uverenje koje sam imala pre 20, jako važno da ja očuvam taj princip. I to je bila ta kruto odnošenje, zapravo jedna ignorancija stvarnosti, znate. To je jedan, kako da vam kažem, malo bahat odnos prema životu i tu je ono gde smo mi, ne samo mi kao mi Srbi ili mi, ne znam, na Balkanu, nego gde je na planetarnom nivou čovek uobrazio stvarno da je jači i veći od života. A danas pomenuti, i kod mene, bar jedan put uvek na predavanjima, pomenuti je kad to rekao je život je plesač, vi ste plesani. Znači, život je taj koji diktira, a mi ili hvatamo taj korak, ili ga ne hvatamo. Ili se ljutimo, pa smo frustrirani, pa kažemo ja sam baksuz, pa upadamo u još jednu prepreku na putu ličnog razvoja koja se zove samosažaljenje i žaljenje, pa kažemo evo meni, nikako da krene, pa me ne voli svekrva, pa me ne voli šef, pa komšija ovakav, pa ovaj onakav. I onda nam se čini da dok se samo sažaljevamo, mi sebe volimo, znači. Jer osjećamo da tu nepravdu. A samo sažaljenje je jedna od najautodistruktivnijih pojava. Jer je to uloga žrtve koja nas upravo održava tu gde jesmo, a gde nam nije prijatno. I ono što je gore od toga jeste što je to pozicija nemoći, a pozicija nemoći je paralelno pozicija neodgovornosti. Onog trenutka kad preuzmemo odgovornost, da ja imam neke veze, nemam više tih 5-6 godina, ja imam neke veze sa ovom situacijom, mogu da izađem, mogu da zalupim vrata, mogu da promenim posao, mogu da uzmem pasoš da odem. Mi stalno nešto kalkulišemo, ali ja bi da mi bude i ovo, i ovo, i ovo, da ne izađemo, da se ono promeni, i tako dalje. Da vas ne bi prosto zamarala primerima, znate vi dobro na dnevnom nivou, koje su vaše, da kažem, šta u vašoj glavi, kako ta buka izgleda, šta biste to voljeli da se promeni, samo kada bi to bilo to i tako, ali pritom ne preduzimate ni jedan korak u tom pravcu, jer je 1000 izgovora zbog čega to nije lako u ovom trenutku. Još jedna infantilna pozicija, ako kaže da je lako. A zašto da bude lako? Evo, dete kad krene u prvi razred, objašnjavamo mu, pa znaš ti, nije lako, ali to se mora, pa mora sada ovo, pa nije lako ono, ali mora. Pa mama, mene mrzi toliki tekst da prepisujem, pa znam sine, ali mora. A gde mi izgubimo taj osjećaj da nešto mora, iako nije lako? A pre svega gde izgubimo osjećaj da smo mi ti koji će da odluče koju vrstu težine, odnosno koju vrstu cene smo spremni da platimo da bi nešto dobili. Znate, motivacija, cena, to su sve ključne reči za ono šta želimo, koju želju želimo da nam se ostvari. Jer želite da vam se ostvari ta želja? Želite. A koju cenu ste spremni da platite? Poslat. A šta ste spremni da uradite? Plan. I puno puta se to događa. Jer tamo gde je želja, znate, tamo sigurno postoje način. I vi ste svi takođe, uopšte ne moram da pitam, zaista, pitaću druge stvari, ne moram da pitam, a da budem sigurna da je svako od vas bar jedan puta iskusio one osjećaje, one stav, ovo je uspelo zato što sam to tako mnogo htela. Ako ima neko da mu nije pošlo za rukom, a da je tako mnogo hteo, ne gribe ruku. Mnogo ste hteli, a nije vam pošlo za rukom. Koja je se uložila ceo svoj život, detinjstvo i tako dalje, a rezultati bili vrlo loši. Prema tome imamo jedan mali problem koji se zove karma, na koji niste se fokusirali. Nisam. Moram da priznam, neću se na karmu fokusirati iz jednog razloga. Moj učitelj je... Znači nema ništa od toga, možda želite, možda bi bili silni, izgledate, možda ceo život da vam užite i tako dalje. Da. Možda zato nismo učili na prvom precu, nego 80% naših pokušaja bežite. Evo, ja ću sad samo da ponovim za slučaj da vas neko nije čuo. Znači, kod nas pre svega vlada kultura, rekli ste, nemamo kulturu neuspeha i prenebregavamo činjenicu da je 80% naših aktivnosti, naših pokušaja bezuspešno. I takođe rekli ste da se nisam osvrnula na karmu, koja nekada utiče na naš život tako da šta god da radimo, ne da nas se. Dok je nismo razgradili, ne da nas se. Dok je nismo razgradili. Znači, jednog dana sigurno da se razgradi samo od sebe, ako mogu traje 10.000 života. E sad, ovo što ste rekli je jako, mnogo vam hvala i mnogo je zgodno mesto da kažem ovako. Ako je to vaše uverenje, sigurno je tako. I vi ćete sigurno morati da čekate dok vam se karma ne razgradi. U mom sistemu uverenja, jer je moj učitelj rekao drugačije, to vam je isto kao da smo bebi stavljali pampers ili smo široki povoj. U Narodnom frontu ne stavljaju široki povoj. Moj učitelj je objašnjavao karmu drugačije nego tipično i on je rekao da, tačno je karma, ali ne sad kao ja, baš se izdvojila, odemo svi u isti okean, gore jedno, a onda se izdvoji baš ista karma. On je karmu objašnjavao široko. Znači, nema nikakav osjećaj da li je to tačno, netačno, ispravno, neispravno, pojma nema. Ono isto dopalo. I meni je karma prestala da bude izgovor. To nije izgovor, jer karma je jedna konvencionalna istina. Postoji takozvana večna istina i postoji konvencionalna istina. Karma je prema budizmu najkomplikovanija istina, konvencionalna istina, čak i Buda zna koje, kako se dolaze do kojih konsekvencija. Da, evo samo da ponovim, pa ćemo tu da stanemo, jer vi ste budistički orijentisani, a ja se u to ne razumijem. Da, ja sam potpuno uverena da u sistemu vašeg verovanja, da. Znači, postoji jedna istina koju zna Buda i konvencionalna istina i sve je to, ali nećemo da razvijamo diskusiju na ovu temu, ako se slažete, jer će nas to sve zabrisati. Ja sam vrlo raspoložena da popričamo sa aspekta kouča, možda ne večeras, ali da ako hoćete popričamo, jer mi je vrlo zanimljivo da kažete da ste sve pokušali, da ste sve dali i da nema rezultata, zato bih voljela, prosto me intrigira. E, to je sad druga stvar. Još jedna prepreka našem ličnom razvoju se zove očekivanje. Znate, ja sam zaista celog života mislila da sam mnogo bolja osoba nego što mi se vraćala. Tako, slobodno mogu da vam kažem. To sam mislila do nedavno, do pre 10 godina. Sad ne mislim više tako. Ne mislim ni da sam dobra, ni da sam loša. Mislim da sam mnoge povredila nehotično, ne znam da sam hotimično, ali ljudi inače ne povređuju, najčešće ne povređuju hotimično. Ljudi ne rade nešto da bi nama naudili, nego da bi nešto dobili. I ja sam priznala sebi, a sad ću da priznam vama i priznajem ovde u live-u, da nikada ja, žalila sam se na sve svoje partnere, nikada nisam pomislila, šta li on misli, kako mi se stvarno on osjeća. A vi budite iskreni sami sa sobom, pa kažite koliko puta na dan pomislite kako li se on stvarno osjeća. Znate? Jer nisam mogla da dobacim dalje od svog nosa jer sam bila potrebita. Bila sam nezadovoljna, nenahranjena, ono dete u meni nije moglo da se bavi ičim drugim osim kako da preživi. Imala sam i 20, 30 i više godina. I dan danas imam klijentkinje koje dolaze zbog partnerskih razloga i onda kad pitam šta on voli, a šta bi njemu prijalo, a šta on kaže na to, ili bilo šta što ima veze sa partnerom, ispostavi se da se nikada nisu zapitali. Verujte mi. Mislim, verujte mi, ako hoćete. Još jedna stvar, apropo očekivanja. Naša očekivanja idu isto iz mindseta. Duško Radović je nešto mnogo lepo rekao na ta očekivanja, prilike kako da budete, stalno ste nezadovoljni nečim što niste dobili jer niste zaslužili, a zaslužili ste. A ko vam kaže da ste zaslužili sve ovo što ste dobili? Ja sam zdrava. Imam 54 godine i zdrava sam. Krvna analiza mi je uvek dobra. I što moj muž kaže, mi olako pređemo preko stvari koje imamo, znate? To danas se zove u ovom radu na sebi, zove se, fokus vam je uvek na nečem negativnom. Ne zovite stvari pravim imenom. Sve što imamo, uzimamo zdravo za gotovo. Sve što nemamo, mislimo da je trebalo da imamo. Verujte mi, niko me nikada ne bi ubedio da nisam bila najbolja moguća sestra, najbolja moguća devojka, svakom. Svakom pojedinačno, jer meni je bilo toliko važno da se negde udomim, da se negde smestim, da sam se ja zaista trudila da budem, a šta nisam bila? Nisam bila autentična, imala sam očekivanja, nisam bila sposobna da se pobrinem za sebe, bila sam zavisnički tip ličnosti, a to su sve prepreke, ne samo ličnom razvoju, nego životu uopšte, odnosima, svim vrstama odnosa, ljubavi, za koju je potrebna svesnost, volja, uvremenjenost, kontekst, iskrenost, sve ono što je potrebno i o čemu večeras pričamo. Imamo još jednu stvar koju nismo pomenuli, a zove se strpljenje. Strpljenje, kako znamo kad treba da stigne ta nagrada? Znate? Kako znamo kad je trebalo da se desi? Ja sam do činjenično stanje da sam majka postala u 46. godini, tako? Hvala Bogu, znate, nema to, to je svaka čast da pokažemo koliko je život veliki, znate, a ne koliko sam ja hrabra. Nema to veze s tim kakva sam ja, to je život tako hteo. A mogla sam biti vrlo nestrpljiva i reći, pa ovaj život stvarno nije fer prema meni. I kad upadnemo u to, samo sažaljenje, žaljenje, ocenjivanje, prosuđivanje, znate šta se događa? Nije, to nije moralno pitanje. To je pitanje šta mi tada radimo sebi. Neću da se izražavam novim rečnikom, snižavamo frekvenciju, vibraciju, ne. Mi tada ulazimo u naš matriks. Mi tada ulazimo u onaj emocionalni otisak. Mi tada ulazimo u potpuno nepreuzimanje nikakve odgovornosti. Mi smo tada u esencijalnoj nemoći. A bespomoćnost je takođe jedna od prepreka na putu ličnog razvoja. Prvo zato što je laž. Niko nije nikad toliko bespomoćan da ne može da utiče na ono kako se nosi sa situacijom. Pa i da je promeni na ovaj ili na onaj način. jer ste sigurno svi vi takođe doživeli da čim promenite pogled, promeni se perspektiva, što je jedna od ključnih uloga coachinga. Koristim svaku priliku na ovakvim predavanjima da malo podižemo i svest o coachingu, jer je neverovatno koliko je zabluda i predrasuda kada je coaching u pitanju. Znači, coaching je jedna ozbiljna nauka koja se holistički i potpuno ozbiljno bavi uvremenjeno ljudskim bićem. Znači, sada, u ovom trenutku, u trenutku ove tehnologije, ovih potreba, ovog ubrzanog vremena, nema više vremena za psihoanalizu ljudi po 15 godina, nema. A da vam ne govorim da sam ja, pošto je tada bila uglavnom psihoanaliza i ne znam ko šta je još bilo od tehnika, da sam provela 20 godina. Hvala Bogu što danas imam klijentkinju 25, 30 ili 20 godina koje će se mnogo brže pomerati. Kad kažem brže, ne mislim da je brzina kunst, ali mislim da je dobro da imate duže kvalitetnog razvojnog života i za vašu porodicu, i za vašu decu, i za vašu profesiju. Tako da su ovo sve stvari od društveno korisnog značaja, samo mi to još nismo potpuno svesni, mi mislim kao građani, kao bića i zato ono hvala opštini Vračarin. Ovo su važne stvari, one ne mogu, znate, neko može da se sviđa ili da mu se ne sviđa, ali teško da se mogu opovrgnuti. Znate, nema nekih, a nema ni potrebe s tim kontraargumentima. Sve neka ostane na tome sviđa vam se ili vam se ne sviđa. Nešto sam još htela da kažem, a zapravo je jedna od možda najbitnijih stvari, a to je osuđivanje i procenjivanje. Kad god procenjujemo i osuđujemo, mi se bavimo informacijama. Mi tada nismo ovde. Nismo u kontaktu sa svojim stomakom. Mnogo ćete bolje osetiti da li možete s ovom osobom da razmenite pogled, da li možete da kažete nekome bravo, da li neko možete da kažete drago mi je što ste večeras tu prvi put vas vidim. Znači, mnogo ćete bolje da osetite nego ono što naš mozak radi automatski. A ona ima lepu haljinu ili tamo, one broše, vrlo interesantan. A da li su njih dvoje momak i devojka ili su drugi drugarica ili muž i žena, možda će doći i na pop-up. Znači, a to naš mozak stalno radi. Mi stalno pravimo pretpostavke, mi stalno procenjujemo i osuđujemo. Mi se stalno ponašamo tako kao da merimo šta ima u ovoj situaciji za mene zanimljivo. Vrlo malo zainteresovani za drugo ljudsko biće, vrlo malo zainteresovani, uglavnom zainteresovani za one naše nenamirene potrebe koje smo imali kao dete, a koje nam niko usput nije nas podsjetio i rekao probudi se, ti te potrebe sad možeš sama, ne mora više mama da ti da ni cuclu, ni da upali, uključi svetlo, sad možeš da pritisneš prekidač. Koliko god se čini karikaturno, verujte, metafora jeste u pitanju, ali mi se ljudi ponašamo kao da sada možemo da uključimo svetlo, ali se i dalje plašimo mraka, jer mama nikako da dođe da uključi svetlo. Vrlo, vrlo, vrlo često. Ocenjivanje i prosuđivanje dovodi do još jedne pojave koja odmah nama htuje, a to je upoređivanje. I onda ili si lošija od mene, pa šta ću s tobom, ili si bolja od mene, pa šta ću te konstatovati. Se slažete s tim? Potkrade se, znate, nismo mi loši što smo ovakvi. To je prirodno, malo pre sam vam rekla, to je prirodno, to je kružno kretanje. Ali ako znamo to, a postoji mogućnost da iskoračimo iz tog kruga, pa hajde da iskoračimo. Ne moramo svi odjednom, ne moramo svi sutra, ne moramo istim tempom, a hajde malo po malo. I onda svima bude bolje. I komšija s komšijom, i muž sa ženom, i svi oni zajedno s detetom, a boga mi i na nekom globalnijem nivou. Pa se odmah setite kako možete doprineti, a verujte, svakodnevno možemo da doprinesemo. Pritom želim da vam kažem da je to jedna, na listi potreba, je jedna od suštinskih potreba čoveka, je potreba za doprinosom. Potreba za doprinosom je tako se osjećamo vredni, značajni, znate. I sad onda mi razmišljamo, a pa lako je tebi da pričaš, ti si napisala 9 knjiga. Ma ne, mislim ja na tu vrstu doprinosa. Mislim da spakujemo stvari koje nam ne trebaju i podnesemo u ono svratište ili u onaj nezbrinuta za stara lica, ćebiće, nije bitno, jastučnice, jastuke, šta god. Doprineti možemo svakodnevno. Jedan od zadataka koje dajem na emocionalnoj i energetskoj terapiji transformacije, odnosno transformacijonom treningu, jeste da se uradi 5 dobrih dela nedeljno. Ali poenta sa tih 5 dobrih dela je da nemate nikakav interes. Ono da desnica ne vidi što je dala levica. Da ne okrećete na pes. Razmišljala sam kako ću nije sad da dam ovaj kred dobrovojno i razmišljam kako ću da se slikam, da kažem Ivana, mislim. Ali pazite, to sad već postaje manir, to kao šta god da radiš, slikaj se, jel? Znači, 5 dobrih dela, ali da nemate čak ni like na to. I šta se događa? Događa se samo poštovanje, znate? Događa se da čovjek koji čini dobro delo ne može biti depresivan. Jer doprinosi. A depresija je osjećaj da nema svrhe, nema smisla. A kad nešto doprinosite, a možete da doprinosite svaki dan, nema depresije. I onda dođe do zamajca, verujte, kao što kad tonemo, pa onda odjedanput, nema više tla. Isto tako kad idemo, razvijamo se, pa ne znamo baš šta ćemo tačno da postignemo. Ne znamo. Ali zato čemu se radi? Dobijamo mogućnost da nešto postignemo. Ako idemo u krug, sasvim sigurno nećemo postići ništa. Znate, Antoni Danelo je rekao, kaže, pre prosvjetljenja bio sam nervozan i depresivan. Posle prosvjetljenja i dalje sam nekada depresivan i nervozan. Znači, to ne znači da neće biti problema, da se nećete naljutiti, frustrirati i osjećati loše, plakati i slično. To znači da će vam to biti normalno. Danas sam tužna, sutra nisam, sada plačem, sad se smejem. Normalno, znate? Normalno. Živ čovek. Živ čovek. I to pazite. Živ čovek. Živan čovek. Pa naravno da će vam bude tužan. Zamislite kad bi vam neko danas ponudio da više nikad ne budete tužni. Molim vas, dignite ruku ko bi pristao. Da nikad više ne budete tužni biste pristali. Razmislite, molim vas. Kako? Nisam vas čula šta ste rekli. Čekajte. Saosećanje, šta ste rekli? Empathy, sympathy. Znači, saosećanje kada saosećate sa nekim. Dobro. Ne znači, samo iz jedne pozicije da imate višak energije možete da pomoći. Sad patite se njim zajedno, kužite se njim zajedno. Dobro, ali nisam to pitala, tu pitanju je kreativna empatija. Da, evo, na srpskom se zove kreativna empatija, postoji empatija koja ja osjećam što ti osjećaš i nikom ništa tužno, ja tužam ti. A kreativna empatija kojom raspolažu koučevi koju radimo na edukaciji ETT je kreativna empatija kako da osjećam, a da me tvoje ne preplavi, nego da kreativno pomognem da izađemo iz toga. Znači, to se zove kreativna empatija, uz nju idu još i limbička revizija i limbička rezonanca. Ali to su stvari koje, kažem, radimo na treningu. Ovo je ipak malo, da kažem, mekše i trudimo se da ostanemo na ovome što svi razumemo i što je uobičajena neka tema. Ali sam pitala da li vi ste pristali da ne osjećate vašu ličnu tugu, ne prijateljivu tugu, nego vašu. Jer bi neko od vas poželao da više nikad ne osjeti tugu. Bi. Čaša meda iščeš čašu žuči. Da vam kažem, u redu je, dobro, imamo... Tako je, upravo tako, mada ste vi bili digli ruku, ali ste se odmah setili i odlično ste se setili. Tako je, kada ne bi bilo tuge, ne bi bilo onome što je suprotno tuzi, ako je uopšte ili tugi, ako je uopšte nešto suprotno, odnosno tog drugog osjećanja u polaritetima, odnosno radosti, ushićenja. Jel? Znači, sva osjećanja su neophodna ljudi. Ne postoji negativno osjećanje. Ono što vi verovatno ne biste, vi ne biste patnju, a patnju kreira um. Patnja je ono što nastaje, nadam se da je u budizmu tako, ono što nastaje kada dumamo i vozimo to što je naše osjećanje. Inače osjećanje, tu smo imali na predavanju o emocijama, znači inače osjećanje dođe prođe. Dođe prođe. Ali ako vi mislite da ne možete danas da budete i da se smete zato što ste jutros bili tužni, ili ne date sebi, a da ne govorimo ako ćete da kaznite nekog time, onda možete da budete tri dana jako depresivni. Pa onda još uzmite i gledajte neku tužnu seriju i onda se najedite nečega što odmah ono smo što jedemo, pa ono što unosimo u organizam i tekako zapečati ta naša raspoloženja jer nema, ubije serotonin. Jedemo da bi dobili, kao imamo serotonin, ne, zacementira serotonin. Ako ćete po serotonin i efedrin, samo na sport ljudi. Sport i priroda. Sve ostalo, da, ovako, kratko treno, a onda ga zatrpa, zabetoniramo. Znači, sva naša osjećanja su neophodna jer jedino ona nas povezuju sa sobom, jedino nas ona povezuju sa životom i jedino na njih ne možemo da se oslonimo, nego jedino ona su tu ako ih puštamo da prolaze, ako ih ne mislimo, nego osjećamo. Imala sam jednu klijentkinju, dugo smo radile, nismo se uopšte, jako smo se sporo pomerale ako smo uopšte, ona je mislila osjećanja. Znate, možda vam zvuči neobično, ali ona je više mogla da misli o osjećanjima nego što ih je osjećala. Nemojte da vas čudi, zato što polovine osjećanja koje imamo, vi ih niste svesni, mi ih nismo svesni, da ih uopšte imamo jer smo neka odbacili, jer su negativne. Ako samo ih sklonite. Već u zavisnosti od vašeg sistema uverenja, šta se kod vas u porodici nije upražnjavalo, konflikt, zabrana na konflikt, nikako. Ljutnja, tuga, recimo u Podgorici imam klijentkinju koja je na seminaru izjavila da je naprotiv kod njih bila ljutnja okej, ali tuga nikako. I da ne bi previše, kažem, zašla u to koje su sve varijacije moguće, znajte da cilj pojedinačne sesije i rada na sebi nije tog trenutka da se tog trenutka bolje osjećamo, nego da bolje osjećamo. Da bolje osjećamo. Da osjećamo tugu i strah, i ljubav, i radost. Rekla sam ljubav, ne može ljubav da se osjeti, to je stanje. I mir, i nemir, i uzbuđenost, i zadovoljstvo. Znači da sve to, i zavist. Znate, zavist nije negativno osjećanje, možda vas to sada zblazne, ali zavist je osjećanje koje nas dovodi u kontakt sa samim sobom, odnosno sa sopstvenim željama. Zavist je problematična ako preraste u pakosne i zle postupke, kao što je tuga problematična ako preraste u patnju, ili ako preraste u patnju sa osjećajem nepravde i bespomoćnosti pa se pojavi osvetoljubivost. Ali jedno osjećanje samo po sebi niti je negativno, niti je nepoželjno. Ono može biti neprijatno. Ali ljudi, mi nismo ovde zbog prijatnosti. Mi smo ovde da vidimo kako se igra taj ples koji život. Kako mi da budemo plesani tim plesom, jel? Nismo pomenuli jednu veoma, veoma važnu prepreku. Zove se lenjost. Neko komešanje se desilo na temu lenjosti. Lenjost. Od lenjosti nema gore bolesti. A vidite šta, ja sam stanovišta, što ne mora da znači da tačno, neki autori se isto kažu, neki kažu potpuno suprotno. Ja mislim da lenjost kao i sebičnost su prirodna stanja. Podržavam. I čoveka i kroz evoluciju. Inercija je isto jedno naše prirodno stanje, znate? Entropija je sila koja deluje paralelno, čak jače, intenzivnije nego potreba za kretanje. Entropije su sile koje vuku na dole, koje onesposobljavaju rast i kretanje. Prema tome, u nama postoji sve, znate. I ta lenjost nije pala s Marsa. Ta lenjost je naša. Ta lenjost je naša, a ujedno sam mišljenja da suprotnost ljubavi nije mržnja, već je lenjost. Jer lenjost je ta, sad vi kad ja kažem lenjost, vi zamislite nekoga ko leži ispod one palme banana, ne radi ništa i leži daljinski u rukama i okreće kanale. A u stvari, lenjost je toliko mnogo prisutna, ne vidimo je u našem duhu, u našim zonama komfora, u našim stavovima kojih se čvrsto držimo, lenji, malo izađemo da vidimo kako izgleda ova slika odavde, a da ne govorim da izađemo malo više pa uđemo, kako se ono kaže, u tuđe cipele. Pa vidimo kako se posmatra ova slika iz ugla nekog drugog. I to ne radimo ni sa najbliskijim, a kamoli u kulturološkim razlikama, a kamoli polnim, a kamoli starosnim. Znate, jaz generacije ne mora da postoji, on je veštačka tvorevina bazirana na principima, predrasudama i slično. Na svim ovim elementima koje sam pomenula da one sposobljavaju zapravo lični razvoj. Izvolite. Mislim da postoji nešto gore od lenjosti, indolencija. Indolencija kao nezainteresanost ili ignoracija potpuno, tako je. To. Verovatno, da, vidite, nisam je stavila u ove predmete. Mnogo gore od lenjosti. Svakako, i odlična ideja da istražim zapravo na koji način je, dakle, se kako se javlja. Verovatno se javlja kao i sve druge zapravo pomenute večeras stvari, pojmovi, javlja se kao jedan od nuspojava naših odbrbenih mehanizama. Znate, sve ovo što smo mi sada pomenuli i što ćemo još pomenuti nije tako zato što mi to tako hoćemo i tako smo izabrali, nego se i to stvorilo, znate? I to se stvorilo u istom onom periodu koji smo pomenuli kroz naše odbrambene mehanizme. Pa imate odbrambeni mehanizam projekcije. Oni su loši, nisam ja. Ona ima te osobine, a u stvari ja ih odbacila, odsekla, ne smem da ih vidim i tako dalje. Da vas ne bi sad, da ne bi počela da psihologiziram puno večeras o tome, ali sve to jeste takođe izraz istih razloga. Pritom, odbrambeni mehanizmi, kako i mi sama riječ kaže, su se stvorili da bi nas zaštitili, da bi to malo stvorenje koje još nema ništa, nema nikakvu moć, ono stvarno nema moć. Osim da plače. I zato smo tako frustrirani kada plaču tako glasno. I on koristi tu moć maksimalno. Ne ispituje on naše granice, on ispituje svoje granice. I hvala Bogu na tome da može da osjeti svoju moć, da bar na nešto može da utiče, znate? Jer naši živci ne izdrže, pa ipak uradimo. Ili ipak dođemo u sobu. Ali u čemu se radi? Dakle, ti odbrambeni mehanizmi u jednom trenutku štite. Godinama kasnije, za 10, 15 i 20 godina, oni više ne štite, oni vas potpuno odsecaju od stvarnosti, od bliskosti, od ljudi, od sopstvenih osjećanja. Znači, ono što je bilo super funkcionalno, postaje potpuno nefunkcionalno. Isto je sa našim umom. Naravno da nam je neophodan. Ali ako on preuzme kontrolu i samo on vrtlja i vrti se u krug i filtrira informacije koje pogoduju njegovom mindsetu, odnosno njegovim uverenjima, koje baš kao što nisu njegova, onda to ne valja, onda nas taj um blokira. I ništa ne postoji samo jedno, znate. Ne možemo reći treba biti osjetljiviji i ne možemo reći ti budi manje osjetljiv. Svako treba da pronađe svoju meru, ali opet to su, da kažem, neke druge stvari utiču na to. Cilj je da se osjećate dobro u svojoj koži. Cilj je da autentično živite. Što znači autentično živite? Speak your mind. Pričaj ono što misliš. I proveri kako se tog trenutka osjećaš. I proveri kako si u telu svom. važna stvar je proveri kako si u telu tog trenutka. Ako tog trenutka nešto nije u skladu, ako niste autentični, vi ćete imati signal u telu. Ili će da vam zalupa srce, ili vam se znoje ruke, ili vam se baš iznenada ide u WC, ili neka senzacija će postojati. Knedlo u grlu, čuvena knedla u grlu, da. Ili tu pritisak neki. Naše telo besprekorno može da nam kaže mnogo toga, ne slušamo ga. Slušamo um. Naše osjećanje, mi gledamo ako je neprijatno, samo što pre da ga piknemo sa strane. I kao krećemo ka nekom pozitivnom osjećanju. Koje su to pozitivne osjećanja? Koliko puta vi tu stvarno osjetite tu stvarno kao radost? Koliko puta osjetite to usjećenje? Kod nas izađe na kišu i vrti se po kiši jer pada kiša, jesenja, jesenja. Kod nas ide i šutira ono lišće žuto sada ili se baci u lišće. Kroz šta izražavate svoju radost? Kroz šta izražavate ushićenje? Kako se ponašate kad ste ushićeni? Igrate? Evo pitanja za vas. Kako znate kako se tako osjećate? Kako se ponašate kada ste ushićeni? Kako se ponašate kada ste radosni? I da li izbegavate osjećanja ljutnje, tuge? Znate, sad u poslednje vreme, od kada je ovaj pozitivizam jako u modi, zašto kažem ovim tonom i zašto kažem ovako? Zato što ništa neće stajati na jednoj nozi, znate? I ako će stajati, neće dugo. Ne možete vi stalno biti pozitivni i nije normalno da budete stalno pozitivni. To je kontrafobično, to je potpuno, kako da vam kažem, nerealno, to nije u skladu sa promenama u životu. Ali je u redu imati pozitivan stav i pozitivnu perspektivu u odnosu na ono što jeste. Znači, imati, i to je upravo ono nošenje sa situacijom, a ne potpadanje po nju, kolabiranje i onda ceo onaj repertoar, krivljenje drugih, zašto je život ovako opuštan i tako dalje. Dakle, na mnogo mesta ćete pročitati da je ljutnja toksična, negativna, izbegavajte i tako dalje. Neka me demantuje neko ako može, ja ću rado da se odazovem toj diskusiji. Ljutnja koja nije ispoljena je toksična. Neispoljena ljutnja se pretvara u bes. Pa imamo introverte, introverti su znači osobe koje još manje ispoljavaju osjećanja, a kamoli ljutnju, pa će onda trpeti, pa onda pročitate tamo u onim feltonima, nego Hronici crnoj, pobio, ne znam, razred, pola sela ili ne znam koga. Znate? Tempirane bombe, takozvane. Sve je u redu, socijalno prihvaćenje. A to nije normalno, znate? Nije normalno da se vi nikad ne naljutite i otkud ideje da je ljutnja negativna. Opet imamo pitanje, način može da bude loš. Način ne mora da bude ni uvredljiv, vi ste pričali o ljutnji prvi put kad smo se videle. Način ne mora da bude, znači način je ja saopštavam kako se osjećam, ja sam sada ljuta. A znate šta još, znate zašto se plašimo ljutnje? Ima neko ideju zašto se plašimo ljutnje? Zašto je za nas ona tako crtična? Potencijalna agresivnost. Potencijalna agresivnost. Bes je agresivan, ljutnja nije agresivna. Bes je agresivan. Plašimo se odbacivanja. Plašimo se odbacivanja, odnosno kažemo, brinemo kako će drugi to da podnese. Ne brinemo mi kako će on da podnese. Mi brinemo koja će konsekvenca da bude prema nama kad on to tako ne podnese. Znači, opet, uvek je stvar koliko mi nešto možemo da podnesemo, znate. Izvolite. Ljutnja? Ne, ljutnja je pozicija moći. Nikako. Bes je nemoć. Zato je bes agresivna. Besni smo kad izgubimo kontrolu. Besni smo kad je već toga toliko da nas preplavi, ne možemo mu ništa. Besni smo kad je već i fizički nasrnuli ili kad... A ljutnja Ljutnju izbegavamo zato što ljutnja podrazumeva našu odgovornost i spremnost da podnesemo konsekvence i da ih saopštimo. Šta to u praksi znači? Ljuta sam na tebe zato što kasniš. Evo, ovo je već treći put i stvarno sam ljuta. Između ostalog, to doživljavam kao da me ne poštuješ. Ali možda je to samo moje viđenje stvari. U svakom slučaju želim da ti kažem, ako još se to ponovi, sledeći put neću čekati. Ili ako se to ponovi, smatraću da si se oglušila čak i ovo što sam ti rekla, a to je da me to potrese i da mi to... I ja onda saopštavam konsekvencu spremna da je izvedem. Spremna na obe pojave. I da ona zakasni i da ja odem. Pa možda će to onda uticati na naše prijateljstvo, pa možda će. Pa možda će. Znate, taj strah, ta potreba za status quo, za nepromenama i promenama istovremeno. Mi bismo, znate, volili da se ništa ne promeni, a da zapravo se promeni. Da se ništa ne promeni, a da bude kako bismo mi hteli. I ako zamislite, ako razmislite, vidjet ćete da svi, ali svi naši problemi potiču iz samo jedne rečenice, nije onako kako ja hoću. Pa mi vi recite, je li to zrelo, ili infantilno, ili kako? Znači, nije onako kako ja hoću i to je problem. To je frustracija, to je loše, nije onako kako ja hoću. Pritom, jedna od uloga kouča je da u takvim slučajevima postavi pitanja, a šta ste preduzeli do sada? A šta niste preduzeli do sada? A šta još možete da preduzmete? A kada ćete preduzmeti? A koliko vam je stalo do toga? Sad već imamo onu cenu, znate. A šta vam je potrebno? Vam treba nečija pomoć i tako dalje i tako dalje. I znate dokle neminovno stići? Pa ili do toga da vam nije baš malo stalo, ili do toga da vam morate zasučite od kave, platite neku cenu, a te neka cena se uvek plati. Platite neku cenu i krenete tim putem naoružani strpljenjem, bez očekivanja, uz veru da ćete stići tamo gde ste krenuli. E, to je onda jedan dobar, nezavisan osjećaj koji se nalazi na spirali. Pa vam se posreći ono početničke sreće, po početku, znate kako se lepo vide efekti. Kad krenete na dijetu i kad krenete ono u teretanu, pa vam se odmah čini da vam sve stoji bolje. E, onda ima malo zastoja, znate? E, onda kad bude zastoja, ili kad naiđe neka životna kriza, onda kažemo, ma ni ovo ne vredi. E, kad kažete ni ovo ne vredi, siđete malo niže, pa onda sačekate opet trenutak kada morate da se pomerite ili kada vas previše žulja, pa se opet pomerite i tako. I uvek u zavisnosti od toga koliko vam je stalo. I uvek u zavisnosti od toga da li ste svesni da ste živi čovek. I uvek svesni toga da su svi oko nas isto samo živi čovek. Samo živi čovek. Koji se isto kao i mi samo trudi da preživi. Ništa drugo nego samo trudi da preživi. I uvek volim da to pomenem, neko to radi tako što, ne znam, ulaže u svoj fizički izgled, neko to radi tako što meditira, neko to radi tako što posti, neko to radi tako što radi i ubija se od posla da stvori kuću, da ostavi deci. Znate, svako radi na drugačiji način, ali svi radimo isto. Samo se trudimo da uhvatimo taj korak sa životom, odnosno da preživimo. Sada pitanje za vas. Koja je vaša lična prepreka na putu ličnog razvoja? Da li bi neko hteo da podeli nešto s čim se možda nismo večeras sreli? Ja sam. Ti sam? Na koji način? Ne mogu da prepoznam šta je moj put. Ne možeš da prepoznaš put. Tako je. Znači, ono što bi za mene bilo dobro. Sve što zamislim da je dobro za mene, ispadne totalni fijasko. Bravo. Bravo. Vidite, počela sam bila da držim radionice sa jednom koleginicom. Imale smo dva različita pristupa. Ona je imala onaj vortex pristup, tačno sve zamisli i kakvu taj ima frizuru i kako izgleda i koju boju očiju i sve i kako, da, sve zamisli i njega kreiraj. Moj pristup, opet zbog onog mog učitelja koji ne veruje u karmu, isti taj moj učitelj je govorio: Ivana, nikada nemoj da zamišljaš šta treba, neka bude volja tvoja, daj mi Bože ono što mi treba, što ti misliš da mi treba, jer očigledno ja ne znam, ja da sam znala šta treba, ja bi mnogo ranije to uradila. I govorio mi je, radi meditacije, odnosno molbene meditacije, molim te Bože, za optimalan posao, za optimalnog partnera, što mi najde ovaj posao i nekako, kako optimalnog partnera, da ne treba bude neki ono baja, kakav optimalan treba bude najbolji i tako dalje. Međutim sam ga poslušala, on je bio prvi kome sam zapravo se predala potpuno, znate, zato se to primilo. Da sam se predala negde ranije, na geštaltu ili negde ranije, nije najbolji učitelj onaj koji ima neku verifikaciju, najbolji je onaj koji vama pomogne. I isto tako sa doktorom, isto tako s bilo čime, s dijetom, sa veterinarom, najbolje je ono što vama radi, ono u što vi verujete, to je najbolje. Dakle, ja sam tog optimalnog partnera, zaista tako molila Boga za optimalnog i znate, ja zaista imam optimalnog partnera. Optimalnog u onom smislu u kome je to najbolje za mene. To ne znači da uvek ima vatrometa, to ne znači da se u svemu slažemo, to ne znači da me nekad nervira nevjerovatno, to ne znači da smo isti, naproti, spojili smo se potpuno različiti, ja sva ubrzana, sva onako usporen, ja sva eksplicitna, onako u smislu ekstrovertna, on introvertna, odmeren čovek i tako dalje, tako dalje. Ali vidite, možda je potrebno upravo tako da se spojimo u tim optimalnostima ili bez onih sebičnih želja da bi formirali novi život ili kreirali nešto novo i dobro za druge ljude, jer se u ovome veoma pratimo, on ima centar za ekologiju, cirkularnu ekonomiju i bavi se ekologijom i marketingom i tako dalje. Ja na svoj način doprinosim koliko mogu i to je jedna jako dobra spoj. Tako da, kada razmišljate o tome u čemu ste se spojili sa partnerom, probajte da proširite sliku, probajte u svemu da malo rastegnete sliku, probajte u svemu malo da posmatrate, znate, i uspeh i neuspeh onih divnih pričica, ima prošli put smo čitali jednu divnu priču, sreća, nesreća, sve ono što vam se danas čini da je loše, sutra ćete reći, o hvala Bogu, možda. Sve ono što vam se danas čini dobro, možda već sutra uopšte nije uopšte na listi vaših prioriteta. Sve ono što nekada vam je pomoglo kao uverenje, kao osobina, kao stav, kao učenje, možda vam više ne služi. Ako vi stižete tamo gde ste krenuli s tim, kao super, nastavite. Ali ako vas žulja, ljudi, izvadite taj kamen iz cipela. Znači, niko ne kaže ovo je ispravno, a ovo je pogrešno. Čak ni jedna, ja stvarno nisam pročitala negde, ja sam čula razne interpretacije, ali retko kada sam pročitala negde da neko kaže ovo je jedino ispravno. Znate, mudri ljudi uvek shvataju da je sve u tom. Može da bude, ne mora da znači. I to je jedini smisao u toj fleksibilnosti, da može da bude, ne mora da znači. Kažu da kad nas bole kolena, kad nas boli kičma, kad nas boli vrat, kad nam je ovde tešno, znači da treba preispitamo malo svoju krutost, malo da naučimo onako, savijemo, znate. Da malo, kad kažemo poniznost, budemo ponizni prema onom što jeste, a to ne znači da odustajemo. To znači da vidimo ono što jeste, pa se spram toga odredimo, pa spram toga delujemo. A ne kako je Đokica Mari zamišljao. I šta on misli da mu pripada. I šta on misli koliko brzo treba da ostvari rezultat. Izvolite. Kad čovjek počne da izražuje, da radi na sebi, i kad počne mnogo toga da razume, na nekom širenju, onda je teško naći neku svrhu i vidjeti smisao, ne lično. Samo ću reći da ponovno da se čulo. Znači, vama je tak prepreka kada čovjek počne da istražuje i počne da razumeva te stvari koje istražuje, onda nekako u tom hodu, u tom istraživanju, kao da počne da se gubi svrha i smisao. Tako. Hvala vam na ovome. Znači, vi to prepoznajete kao svoju prepreku. Ja ću postaviti samo pitanje, možete odgovoriti, a ne morate, da li vi imate neku predstavu o tome šta je svrha, kakva svrha treba uopšte da bude da bi rekli evo je svrha, ili predstavu o smislu. Imate li neku ideju? Nešto što će uvek da nas pokrene. Svrha i smisao su nešto što nas uvek pokreće. I pazite sada, šta ako vam kažem da su smisao i svrha nešto što nas uvek pokreće onda kad u svemu pronalazimo smisao i svrhu. Dakle, smisao i svrha ne postoje kao moja misija je da sad prosvetlim ljude, moja svrha je da budem super majka. Niti smisao, kao šta je smisao ovo koji je rezultat? To se zove rezultat. To je trgovina, znate? Smisao i svrha se najbolje prepoznaju kad nismo opterećeni rezultatom. I najviše ste imali sigurno uspeha u stvarima koji su bili lišeni svrhe. Po ovoj predstavi. Lišeni onoga, ne znam baš zašto sam tačno to uradila, ali nekako mi dobro kad to radim. Kako da ne, kako da ne, kako da ne. Koji kaže da čovjek uvek, razumete, ako je to tako, znaš to onda on kaže da uvek trebamo da tražimo. On je rekao da treba da tražimo. Možda je lakše pojmiti, evo, Eckhart Tolle opet je rekao da treba da dajemo smisao. Ono što je razlika možda je samo lingvistička, znači možda je samo reč u pitanju, i upravo on kaže ako češljete kosu budite prisutni. Da smisao i svrhu svemu dajemo prisutnošću. Prisutnošću u sada i ovde, znači prisutnošću, šta podrazumeva prisutnost? I to je reč koja će sad uskoro isto da se izrabi brzo. Sve ove sad nove reči ćemo morati prvo da sačekamo da se odmore ljudi od njih, pa onda da ponovo ih vratimo u aktivnost. A šta je prisutnost? Prisutnost je, evo tako da ovo, prisutnost je da moja misao nije nigde drugde nego ovome što radim. Znači ja sada ne mislim, to je faktički meditativno stanje, ja sada češljam kosu. Ja recimo nemam pojma nijednog trenutka šta će biti moja sledeća rečenica. Dođi, napišem uvek i evo dan jutro sam gostovala u jutarnjem programu i rekla sam šifara. Znači, nama se kaže šifri, ali sam ja rekla šifara. Ja ne znam šta u kom trenutku ću da kažem. Ali kad sam tu, to više nije bitno. Jer upravo ta neopterećenost rezultatom nas lišava onoga što je uzrok patnje, a to je vezanost za rezultat. I frustracija ako do rezultata ne dođe. Znači, smisao je radi to što radiš, sa punom sebe i sad ti se dodišeš i to će biti, već je to smisao. A onda ćeš pronaći i ono u čemu više uživaš i da se osjećaš još bolje ili osjećate izmijenu. Molim, hvala vama. Izvolite. Pa ja sam samo to htjela u stvari da pozdravim, da se nadoveđem upravo čitam knjigu od Osha, Empatije, koji baš u ovom smislu kaže biti svestan tog trenutka, odnosno živeti u sadašnjosti, jer mi svi smo prilično opterećeni ili puno mislimo o prošlosti ili planiramo nešto za budućnost. Upravo što vi kažete, češljati se i biti svestan baš tog momenta ili bilo koje druge radnje i uživati. Biti sad i ovde. Tako je. Međutim, samo jednu stvar da kažem, jer ovo je isto važan šlagvort. Jednu stvar da kažem, isto se često čuje sada i ovde. Ali pazite, kako da budemo u sada i ovde ako su naše ovaj emocionalni otisak o kom pričamo cele večeri, ako on već kad se češlja kaže ali moja mama je rekla da ja nemam lepu kosu i već ga vozi u neke emocije tamo negde i on već je tamo negde jer mi ne znamo pa misao ovde brzinom svetlosti, tako misao brža od svetlosti. Ona je već otišla, mi nismo u sada jer ona je hodna i ona je već iznedrila osjećanje i mi već završavamo češljanje ovako. I ajde već da se pa i duvo košava, bolje da stavim kapu. Znate, i onda se događaju ti ometači, ali kad god uhvatimo sebe da nismo svesni, kada smo svesni. Znači, ako primetite da vam misli lutaju, vratite ih. Ako primetite da vratite ih u sada, ili ima dobra tehnika, izgovarajte šta radite, možete u sebi. Ja sada stojim, ja sada mašem rukama, ja sada polako privodim naše druženje kraju, ja sada sam jako zadovoljna jer vidim osmihe na vašim licima i vidim angažovanost, pažnju, prisutnu. I nije više, verujte, bitno da li se vama sviđa ili ne sviđa. To je kategorija koja u ovim predavanjima nije, stvarno nije, ni najbitnija, ni bitna. Bitno je na bilo koji način, u bilo kom pravcu da vas pokrene. U bilo kom pravcu. Samo da ne stojimo i tapkamo u mestu i čekamo da neko drugi nešto uradi. Još jednom, da, izvolite. Hvala vam što ste ovako iskreno ovo podelili sa svima nama. Pazite, nije biti u sadašnjem trenutku, ne znači po svaku cenu se uklopiti u trenutak. Znači biti u trenutku i shvatiti ja ovo više ne mogu. Znate, biti u sadašnjem trenutku znači ok, bilo je dovoljno. Sada moram manje odgovornosti, sada moram nešto sasvim drugo, sada mogu nešto sasvim drugo. Preispitajte motive, uvek preispitujte, možda to što ste morali da radite, niste imali nekih drugih možda kvalifikacija i mogućnosti, pa uzme nas kolotečina. Možemo da menjamo profesije, možemo da upisujemo nove fakultete. Malo čas smo ispred pričale, ja kažem kako hoću da upišem španski, ne treba mi ni za šta, ali eto, baš bez smisla hoću da ga upišem skroz, jer svaki put kad naučite novi jezik, pokreće se neki novi deo vaše ličnosti. U tom trenutku gde mi je Dragana izgovara kako će ona da počne da uči gitaru. Znači, stvarno nismo ni ona, ni ja u cvetu mladosti, onoj mladosti kad bismo se zapitali, a šta će nam to? Ljudi, previše smo ušli u trgovinu i sa užitkom i sa svim i stalno gledamo koji će rezultat. Pa to je ono što sam rekla. Da li mi treba druženje sa vama? Imam ja nešto od toga? Ili da se družim sa Milom, ona može da mi ovaj salu i sve to obrati. Znate? I tako razmišljamo i tako i gubimo samopoštovanje i uvek prisutno ono, ovaj ispod mene mi ne treba, on je ispod. Ovaj iznad mene, šta će mi da se osjećam inferiorno? Nema ispod i iznad, ljudi, svi smo tu negde. Svi smo tu negde i samo što je neko, eto, još u krugu, a neko je mnogo već digao, neko je malo cupnuo, ali ne znači da već na sledećoj spirali neće da ode još dublje, tako da nema upoređivanja, upoređivanje je čin nasilja nad sobom. Znači, nikada se nemoj tako, već pričamo o ljubavi prema sebi, nemojte se upoređivati i ako ste i do sada govorili, nemojte nikada govoriti ni detetu, ni mužu, kako on može, ili zašto su oni uspjeli, kako on dobio peticu, ti si dobio trojku. Znači, upoređivanje je zaista čin neprihvatanja, a svima nam do današnjih dana treba samo jedna stvar. Prvo da budemo ono što smo, pa onda da budemo prihvaćeni kao ono što smo. I zato sam sada naglasila prvo da budemo ono što smo, jer mi smo se fokusirali na to da budemo prihvaćeni kao ono što smo, a nikako da pokažemo ko smo. Znači nikako ni da budemo, kamo li da pokažemo. Tako da, budite što više možete iskreni sa sobom i znajte da je ranjivost naša sopstvena najviše što možemo da prodelimo s drugima. I da bliskost nastaje kada možete da budete ranjivi, kad imate slabosti, a ne kada prikazujete svoje snage, pogotovo ako su lažne, to je nadmetanje, to je igra moći. I isto tako znajte da konflikt i ljutnja ljude spajaju, jer možeš biti u konfliktu i ljut samo sa onim gde znaš da će i posle toga moći da se održi odnos. A ako ne može, pa stvarno doviđenja, prijatno, mi se stvarno nije ni problem. Da li ima neko pitanje, neki komentar, neko nešto da kaže, još neka prepreka koja se pojavljuje? Izvolite. Da, hvala vam puno. Znači, na našim podnebljima, a možda i na nekim drugim, smo vaspitavani, evo rekli smo, majke su vaspitavane, one su ponele tu mučnu ulogu, odnosno krive za te rezultate, prosto zato što su pogotovo u ranija vremena bile više uključene u samo vaspitanje. Sada, hvala Bogu, to više nije tako, muškarci se sve više uključuju, kao što moram da kažem da sve više muškaraca ima na ovim večerima, hvala vam. Znači, to je nešto što je, majke su nam to govorile, da podređujemo svoje potrebe drugom, jer su i one same to radile, znate. Da ne ulazimo u osnov toga, da li ćemo tako zadobiti ljubav, da li ćemo tako obezbediti, izvinite, u neka stara vremena se tako obezbeđivala egzistenciju, neće da te potređuju svekar i svekar, a ni muž. Znate, nekad je to bilo pitanje bukvalnog opstanka na nivou egzistencije fizičke, fiziološke, ne psihološke ili duhovne. I to se onda nije preispitivalo, kao i mnoga vaspitanja i mnoga uverenja do dana današnjih se nisu preispitivala, a mi iz nekog pijeteta, znači s jedne strane besni prema tom vaspitanju, jer vidimo rezultat koji nije dobar, ali ipak ne diramo u to, da li iz pozicije deteta ili ne znam iz koje pozicije, mi retko preispitujemo, pa čekaj, a moje potrebe, ali ne ljuto iz osjećaja nepravde i samosažaljenja, kao, a mene kad ćete da se setite? Ne na taj način, ne da nas se neko seti, nego do sebe pitamo, čekaj, a koje su tvoje potrebe? A koje su tvoje potrebe? A šta je potrebno da ih zadovoljiš? I verujte, 99% potreba možemo da zadovoljimo sami. Ima nekoliko onih za koje ne potrebno još neko. Manje više.